Kardom Pini Adap Abirta than bang Nelitum nahan sepi non arjo ikha Birta ang ton pen. Chojor cholang ahi thika paching thorji apu thak patumi lakha kripli korkanthi constituency angkang nihang langso renukhat polling station kaparlo along May padopon labangso amai ke padopon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju tiso chetong dun. Pirthe adang mate Bharat adat angkang non malam kachi patte dun asat lang punon mate kacharli ang deng pu English kachi thang flup thek pon long se lang lokso ME School Managing Committee lapen local MAC atum angbong chingki chingwai se medium of instruction Assamese pen English kelar pon labangsu chingki chithan amai along School Managing Committee amai phu doloi ingti Maujudar Chandra Singh Teron SGB Harsing Kramsa SGB Sarat Chandra Teron lapen osmar api apo tum chetong dun si may athipi along RDP dun pini labangso amai along School Managing Committee kong chunbang joy singrong pi lapen ari sang hua tum school boundary wall ring well lapen auditorium kikim ke rang ponji aphan memorandum EM Rajuti so ari deng pajir dun Lakha Krepho Mahamaya constituency kaparlo Bampathar Pathu Aklamalong Preni Bhai Troxy Arni BJP jakong Pharangamai padopon Pangrumpet pendon pharoi sirake thom BJP along kachepa ogdun Patumi Preni Bhai Troxy Arni Bampathar Pathu Aklam along BJP asong pen jakong Pharang mate mass joining program padopon labangso program mate mai along KAACEM Lunsing Teron chetong dun may along EM Lunsing Teron pen pachini tekang ke BJP a sarkar ke aron et pen sekedam la pen do ana scheme mate government asai do anta rong rup arlo niyam niti mate sarkar ahin pen aron ateng si pachun pon bomlo lason thak si PM AYG punon MREGA scheme hei huita aron ateng pen ke long vek nang ji abang phu phan siron ponlo mate panong pon poputa alang liput thot ka chetong dun arat aphan than pachini tekang labangsu BJP jakong Pharang amai along VDC Chairman Orson Rongpi Mahamaya BJP Mondol Committee Maipu Purno Engti lapen song klembang phu atum chetong dun lapen pangrumpet pen pharoi sirake thom adon ahemari po lapen ahemari pi atum BJP along chipa ok dun puta than pachini tekang Chojor cholang ahi thika paching thorji apu thak patumi lakha kripli korkanthi constituency angkang nihang langso renukhat polling station kaparlo along May padopon labangso amai ke padopon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju tiso chetong dun Lakha krapli korkanthi constituency lang loksu renukhat polling station kaparlo ahithi kaching thurja phuthak mai padopon labangso mai chari pon abang bidasing tokbe lapen bidasing teron ahin pensi alohi pachini pon Aluhi aman pen nangasi tong dunake hai KAACEM Rajuti so mondol mai phu akihai doloi ingti dun mai phu Robinson Rongpi chunbang Sarsing Hanse longlok sud Lams Chairman Bidasing be semelang so Lams Chairman Sarsing tok be atum chetong dun KAACEM Rajuti so aphan rat atum towar lapen market sheet ringwell lahai aputhak memorandum pi pajir dun Lakha Sarkep Amreng constituency kaparlo jerekendeng ahawar along engdeng pli Karbi lamet amai jerekendeng aro amahang kithek arni pacheton dunse ada porphai Sarkep pen rangsina sar pupathu aklam along hirjir ketok pen kehir amai sita ing puponlo lapen Karbi lamet amai along kongchunbang dhan singh hanse Karbi lamet amai district committee chunbang rangsina kathar lapen Kheroni hirjir asong amai phu Chotro Singh Teron lapen jerekendeng junior college principal sitamet chetong dunlo Koilamati kaparlo doirum along rongkrehini arat celang pet pen keceleng mate kidam kewang atawar amena jungjung pen kaselampon pangrumpet pen kilometer troksian adak atawar kacipa me mate kaselampon je asai rongkrehini rong asar lapen sorgari gaun bora cetong si labangso asai kapangceng mate dengpon Pini Abirta ke lapuan si kangton iglo arni keme kardom